Okurambura oku kubaire kurimu omuny'ishengyero wa Greater Bukanga, omujwekyerwa wa Purezidenti, mukuru w'entebe ya kataano, ba kansara hamwe n'abandi. Aba babandize ah'eirwariro rya Busheka beitu tibashangireyo mushaho weena bwanyima y'okumuhiiga bundunuuma abagizire ngu tibarikukora mu wiikendi. Namubuuza nti, Okurwara nooragurwa oha? Ati, Niinyeragura aha mbazi eya nkahi ati eya gavumenti. Nti, Abandi baarwara shi? We. Ahakuba omu buryo oburiho, wiikendi tikikumanyisa ngu abantu tibarikurwara. In charge ashemereire kuba naakora duty roster. Therefore, we need to follow up to see every facility it, it should be having a duty roster. Abarwaire bashangirwe aha irwariro eri bashobangiriirwe bagizire ngu abashaho tibarikukira kubafaho. Bagimutaireho shaaha mwenda n'omwabazyo, naagiihaho nyekiro ahu yaahweraho. Hati shaaha ina baija baamugaruraho, baabura kwiha obwo niinye naagaruka nkagimuyiihiraho. Tinkareebire mushaho. Abandi bakaija aha. Hoona kishangirwe ngu orikukurira eirwariro eri nibwo aizire kwonka nawe abaire atariho. Twamuheereza omurimo mbwenu kwonka hati nooreeba kandi hati nawe naajagarira abantu. Turugire kwoherezaho in-charge aha atakahwirwe na Sande twamuporomotinga reeba. Ku barugire aha irwariro eri bagiire aha irwariro rya Bugamba Primary School ahu barikwombeka kamina beitu aha kontrakita abaire nayombeka binkwatiire ki. Aa, tukorere omurimo guriya. Nakweshengyereza Reeba nkiri omuri Bukanga omu nyenkya nyenda nshangye efurowa endiijo. Nakweshengyereza. Ogu aragiirwe kushenya akatandika busya bwanyima y'okushanga ebirikwombekwa bitari ha mutindo. Ngu ratio ya one four ngu n'egi egi ti siminti hati eki nikyo kikuba nikimara esande ibiri kikagira ki kikahwaho. Neekoma nkahi? Neija kwija neija neekoma ku nkumara kugifinishinga neija neekoma ahabw'okuba tuba nitufa abarema yaija atembereho. So hati iwe nka contractor aha nohareeba ota? Aha ohainire purani ki hati? Ati aha nankiri omu kiwariro. Ahansi tinkugamba ahaiguru ebyo byo bifiire. Ahansi nkahi? Hati. Mukuru w'entebe ya kataano ayorekire obutashemererwa na bakuru b'entebe za kashatu ahabw'okuhunama obwo enshobi zirikukorerwa omu byanga byabo. Wareeba shondi work ei twashanga kuri. So hati shondi work egyo I simply kore chairman wa school management committee Mbureminga chairman, headmaster w'eishomero munywani wangye Evan ngaruka mbureminga na chairman LCCE hamwe na secretary w'eby'obwegyese. Okurugiirira aha muny'ishengyero wa Bukanga, eki kikozirwe kumaraho enkora mbi aha purogyekiti za gavumenti. Gavumenti tukataho sente nyingi munonga over 5 billions aha irwariro buri kimwe kiri in place ebitanda, abashaho byona biri aho kwonka kuhika aha irwariro mazima Shaaha ibiri z'akasheeshe kuza omuri shaaha mukaaga hatakaizire omushaho n'omwe. Gashakwa Rusi Niwamanya. Chairman LC5 yariho, district councillors baabariho.